My people, I don come o. Pikin, when you hurry now, if you no take time, e go do wetin? E go worry you tomorrow. The matter wey dey ground, I go tell you say na long thing. But as e be say na long thing, e do wetin? E sit down for ground well well. Make una no worry. But before we go enter that yarn, wey I wan call the title socialization, make we no forget say corona na real. Make we no forget all the thing wey dem tell us say make we dey do. Wash hand plenty time as possible. Carry sanitizer, clean your hand. You collect money for person hand, use sanitizer. You touch something, use sanitizer. Your hand mistake touch person, use sanitizer. And stop touch touch. Touch something, touch person. Dem say maintain social distancing. Make e no small pass 5 feet. If person stand for there, you, the place wey you stand, make e far. Abeg, abeg o, bad thing no go reach our domot by the grace of God. The time to enter the matter don do wetin? E don reach. Wetin I get to yarn? I wan talk socialization. Socialization. Wetin be socialization? Socialization na how person dey take behave inside society, how you dey take mix up with people. Another one talk say how you dey take behave wey society go do wetin? Wey e dey accept am. But make you learn how to behave when you dey with people. Na wetin socialization be be that. Make we no come forget say plenty things wey we know na through socialization. If you look am well well, plenty things wey we know, wey we dey do, na through socialization. Okay, make we look am like this. You know say when pikin dey grow, e get as that pikin go talk, wey dem dey call am baby language. E go do da da. But plenty parents wey sabi say, okay, this pikin sef wan start im own waka for life, e go use the correct one take answer am. Wetin e go tell am? E go tell am say na daddy. You go realize say that pikin wey dem dey use adult language dey take answer, e dey learn fast pass the one wey dem still dey take baby language dey talk to. Na part of socialization be that. If we look am again, plenty time, wetin we dey do around our children, na im dem dey gather, e go gather am. Wetin we dey do for them, wetin we dey do around them, dem go come gather all these things together. As dem dey grow, hey, this thing go come begin show for dem character. Na im be say anything wey you dey do as mama, as papa, make sure say na better thing you dey do for where all these pikin dem dey. Because wetin? Na wetin dem see na im dem go grow with o. Na part of the socialization wey we dey talk be this. Okay, make we look am again. You carry pikin, e dey for house. Plenty time you go tell me say, ah, I get to hustle o, I gats hustle. Abeg, this gas sef, I no dey understand. I gats hustle, I don tire. No tire for your pikin o. Take time, spend time with your pikin. Do homework with your pikin. Because wetin? Na that time na im you go take style enter inside that pikin life. Carry that pikin, sit am down. If you carry homework come, help am. The one wey you no know, abeg, enter Google. Police no dey catch person for that one. Enter there. Na where una come dey do the homework, na im you go take style style. You sef go dey ask question, the pikin go dey talk, wetin im get for mind, e go tell you. Na like that you go take know your pikin. Small time you go see say you don know plenty thing about your pikin. You try am, whether e go work abi e no go work. All this thing wey we dey talk, we still know some parents o, wey be say wetin? Dem know book well well. Like example, wetin dem dey call that person again? Dem say na Einstein. E know book sotey e go just carry the homework, e go help the pikin, e go help am do am. How you wan make that pikin take learn? How that kind pikin go take learn? E no fit know anything because na you dey help am. When e come reach outside now, trouble go come. E no go fit talk where im mate dey. E no go fit, how I go talk am? E no dey fit mingle, na so English dey talk am. E no dey fit mingle. E no dey fit meet up with the kind standard of where e see himself. No leave your pikin with lesson teacher. No leave your pikin with that brother for area wey dey help am do homework. Na your work. And so you go do wetin? You go do am. Because wetin you plant today, na im you go see tomorrow. All these things wey I dey talk so, na part of say make our pikin life, make e get meaning for future. Okay, another one again. You carry all the thing wey your pikin suppose know, you leave am for teacher. You don forget say teacher na soldier come, soldier go. Teacher go teach the one wey e wan teach, e go leave the pikin, e don waka im own go. Na the one wey e fit do, e go fit do. But you as mama and papa, na una be the life patron. Na una be the life family wey that pikin get. And so the time wey you get with your pikin, dem say spend time, quality time, so that all those small, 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 small things wey you dey carry dey chook inside that pikin life, when e grow, you sef go see am say, ah, I thank God say I no carry my work give another person. Because the work wey you do, if you do am well, you go see am. You no do am well, na you get am. Make una no forget again say wetin? Pikin wey you worry today, tomorrow e fit come back come do wetin? Worry you. Make we allow these children dem dey grow step by step. Abeg. Na on top mother's love, na im we dey yarn una all this matter. We dey Facebook, we dey Twitter, we dey Instagram. Go find us for all of these levels. For Facebook, we dey answer A Mother's Love. On top Twitter, wetin we be? @_amothersloving. For Instagram, @_amotherslove.ng. The website nko? www.amothersloveng.org. Abeg, make we come there, make we gather body, join hand together, see say the lives of our children, e make sense. God bless all of us.